تلغتيتينتين سواتيتينتين كلين انكي تشيوتوك إنين تونالي تي تومشتيسكين تلابالي يوهكاو إن مشيهكا كين بيه ميه تلابالي يهوان موتو كايوتيا تلاشيشلوستيكا كاتين إنونتين إنتوكا ماتيبيوان amigos y amigas, ¿cómo han estado? ¿Qué están haciendo? Este día vamos a estudiar los colores. Hace mucho tiempo, los mexicas tenían muchos colores. Ellos los nombraban de distintas maneras, ¿no? ¿Cuáles son los nombres de estos colores? Comencemos. Inin tlapalli y toca xoxoctic, verde. Inin tlapalli y toca matlaltic, azul. Inin tlapalli y toca camóctic, morado. Inin tlapalli y toca istac, blanco. Inin tlapalli y toca xochipaltic, naranja, xochipaltic. Iwan inin tlapalli y toca chocolatl, noso café. Ashkan, inin tlapalli, intoca chichiltic, rojo. Iwan, inin tlapalli, intoca neshtic, gris. Neshtic, gris. Inin tlapalli, intoca yautic. Yautic, índigo. Inin tlapalli y toca tlasehualtic, rosa, tlasehualtic. Inin tlapalli y toca tliltic, negro. Inin tlapaltic y toca istacteocuitlayo, plata. Inin tlapaltic y toca costicteocuitlayo, oro. Iwan inin tlapaltic, inintin tlapaltin, y toca cosa malot, arcoíris. De ahí viene la palabra Cosamaloapan, ¿no? El río del arcoíris, que está en Veracruz. Como pudieron escuchar, la terminación tic hace adjetivo a un sustantivo. Así tenemos la palabra chili. Por ejemplo, chili, que significa chile cuando ya está rojo, se duplica la primera sílaba y se agrega tic. Chichiltic, lo que es como el chile, es decir, el color rojo. ¿Sí? Entonces, esta es la forma de nombrar los colores. Yeiman titoctasque. Satepan yimantillasque, satepan titotasque nican ipan miércoles. Macuali tonali, tiquimpia. Tlazocamati.